Rajakhor Agulini kwcham Rajbari o five star hotel khainani hinwi haphangni bwkhaktwi saklaimung rwmani Tourism Department ni Minister Sushanta Chaudhary social media ni bisingtwi khlaiwi. Obono twino tabuk Tripura hasteni joto Tiprasarokni khao tabuk hojla jilik jilik chwngjak hai kheno tabuk chwnglai tongo. Rajakhor Aguli ni kwcham Rajbari o tamni bagwi five star hotel khainani nai? O jodino Rajakhor Aguli ni kwcham Rajbari no jodino five star hotel swnamwi sikha hinkhe chini hukumu tei mukumu kwmawi thangma bai baksano obo hai wngjagwi tongbaikha Tiprasa nuknai sinai luku tai pahar gonjo ojolo tongnai tai town sohoro tongnai joto Tripura hasteni Tiprasarokni khao no tabuk jwlai jwlai hojlai chwngjak. Obono twino tini kha dwmani phunukha 26 Asrambari Block Committee ni luajimung bai tini Tulasikhor hatini siming Poschim Rajnagar, Hajanga, Hati Kwtal jora himbotok khailaikha hojlai jilik jilik khlaiwi tini Tipra Motha, YTF tai TWF. Sudu TWF, Tipra Motha tai YTF siming ya. Mo wngkha Tiprasa joto lukurokni khao no hojlai jilik jilik chwngma hai kheno tabuk Tiprasarokni khao belai kheno hojlai chwngjak wngwi tongkha Tiprasarokni. Oboni bagwino political hinya, party hinyawi Tiprasa joto thansa khaino omo hai kheno tabuk kwrwng kwrwng thaio hojlai yago twilaiwi tabuk jwlai jwlai chwnglaiwi no kha dwma kha kosom phunai tongo haphangni thani. Phiyaba tini 26 Asrambari Block Committee ni luajimung bai tini o himbotok himlai thani o phai manjak phailiya 26 Asrambari ni kwplai wngwi thangjak montri eba minister borom gwnang Animesh Debbarma bini yakungni sak bini belai kheno derajakni bagwi bo tini phai maliya bini Asrambari constituency ni bini jagao. Tinini kha dumung himbotogo kok sai khwnarikha 26 Asrambari Block Committee ni President borom gwnang Khokesh Debbarma tai 26 Asrambari Block Committee ni YTF ni Secretary Sabir Debbarma bo sawi khwnarikha. Borokni o kha dumung o himbotok hojlai twiwi himlaimani kunu kebengmung kwrwi kheno tini borokni kwchang kwchang tong kwchang baino borokni o himbotok paikha hinwi bo sawi khwnarikha. Nai naidi chini Kok TV ni mangpili ni bisingtwi o koktwmano. Kaisa sagra de tini je norokni bwkhaktwi je tini Tulasikhor hatini siming norok da je rally khainai tong luka misil, khumustang misil. Obo tamoni bagwi khlaijak kha? Na tini chwng je khaduma panda khaimani hwnkhe tini norok nukkhana koidin swkang de chini je Sudundro je bukono je agi su bubagrani je thaino. Abono tabuk khai bono hotel khainai nai tongmani je Tata company no naimani abono kintu bondo ma khainai rajya sarkar. Aboni bagwi chwng tini oro kha dumani protest rally khaina nai tongo. Aboni taratari jodi bondo khaiya hwnkha khe tini Tipra Motha bo agoi dino Tipra Motha naisik tongla tabo kotor soba chwng khaina ready laijak. Aboni bagwi tini rally khailai tongo. Tini chini rally chini Tulasikhor hatini hoite chwng ayang Hajanga bazar jora chwng khalainai. Tabuk Tulasikhor hatini siming thik chengjagwi Goltila Hajanga. Hajanga bazar jora chwng khalai. Acha, nini sinimung khe? Ang Asrambari Block Committee President. Oke, jemo sinor phaimajak phaikha chini District President Da Rajesh, chini District ni Working President Tithi Babu, chini oro chini District ni President YTF ni Hiron Moi, tei joto chini Asrambari ni chini Block Committee ni chwng oro motamoti chwng tini kuthum laikha. Acha, tei kaisa kok hwnkhe oro to 26 Asrambari constituency o to oro khoroksa montri tongo, minister, borom gwnang Animesh Debbarma. Tini bo tamo o khumustang misilo bo tini ongkhorya? Na, nok to sir ni nok to nukkhana, sir to koidin swkang bini je yakung usta koi je yak baijak, aboni kunu bo tabo sothik bhabe him maya kho, abo bo sopailiya. Abo mane chwng oro tini pal khaiwi tini mo je luka misil. Chwng sir bai bo consult khailai khai. Je tabuk Agulini je Rajbari kwchamno je five star hotel je khaina naimani, obono twiwi tabuk jodino borok abo mani ya wngwi tongkha khe bwskangni salo je choba bo bahai wngnai? Na, abo norok nukkhana, chini koidin swkang YTF rok bo onek khaikha, TISF rok bo khaikha. Chwng bo tini oro chini Asrambari ni chwng Tulasikhor amchaio chwng Asrambari ni. Chwng oro tini khailainai, abo to choba to kotor wngnai. Tripura rajyo sudu mo simiya. Chini hukumu mukumu kwbangma, kwbangma chini hukumu mukumu chini raja rokni, chini chwng tamai sinijak, abo ma wansuknai. Chwng sinijakma chwng rajbongso. Chini 184 jon raja chai thangjak, already kingdom khlaijak. Tini o je chini hukumu no je suman nai hwnkhe tabuk balance chaya. Rajya sorkar, Tripura rajyo to suda obosi kwbangma ha tongo, kwbangma jaga tongo. Je kuno jaga borok har tangwi mano, tini tangwi chini hukumu je chini itihas, chini bwsa bwtwi rok next generation phaikhe jodi aro chini abo hai khe jodi five star hotel rok khaina nai tongkhai tara company riwi je Taj Hotel hai khe ta chaglak. Kisi next generation tamo wngnai? Chwng protibad khaio rajya sorkar no sao, mane a je chini hukumu no ja khaina khaikha, kintu chwng tak tai khaina riglak. Agini kwbangma no khaijak kha. Abo saibo kurmaya je kwbangma khaijak, kintu agi khaijak ta khaijak nangna abo kintu kok ya. Abo bagwi chwng protibad tini je muluka misil homtang twi. Tini norokni je mo je organize khlaijakmani saboni bwkhaktwi khlaijak kha? Mo to chwng iko chwng local Asrambari block committee ni. Oro chini all neta rok tongo, chini jara district khlainai, jara chini block khlainai rok, jara chini regional committee ni president rok. So, bisi bang khe chini o Tulasirok amchaini borok kwbang. Karon oro to gana bwlamo, karon horni sal, horni bepar, o elakani borok kwbang. Rajnagar, Poschim Rajnagar, Purbo Rajnagar, tinta gasumani borok. Acha, norokni tini je Tulasikor to oro je hajanga himbotok khaimani je agulini je rajbari kwchamno je five star hotel khainani hinwi je obo hai kaisa processing ongkhormani BJP sorkarni bwkhaktwi ba sorkarni bwkhaktwi. Hwnkhe norok tini je kha dumung kaisa luka misil, homchang misil je khaimani, oboni bwswk successful wngkha ba, o norok him phaibo rogo kunu lamo kebeng koro obo hai rok kunu de wngma tong? Atwi hai rok kebengma rok to kunu kwrwi, kai successful no ha chini oro tini ruka misil o. Chwng bisi bo saglak 800 borok wngkha, hor wngwi phaimaliya, 1500 rok target phaimani, tei just currently je himbotok norok bo nuk tongkhana, 800 borok wngkha. Atwi hai rok kunu kwrwi, naidi chwng mo ruka misil khaimani chini Tiprasa rok wngkha, bosore bosor rok kunu ekta nijini identity, culture, chini hukumu mukumu ni bagwi chwng khorang ma tisao. Oro to tei sana nangya, sana thangkha khe direct olo clean borok chwng si. Oro kunu niji bai niji chwng walai bulai sejalai controversy wnglaina nangya. Direct borok chwngno game khaio chini naidi, State Museum rok bo borok Hamid Ansari, Vice President aphuru khai kwlang thaka, aphuru protest wnglaikha. Omo bo je chini Tiprasa rokni bubagra rok khlai kwlangmani, a je mukumu rok chini je sinimung, abo rokno aste aste borok hui tongna nai. Norok nobo nungna Astabal math no Swami Vivekananda moidan swnamjak, mane tei kubuni jaga rok kwrwi diba, amo hai ta ani kok kwcharmung. Hwnkhe tabuk je kaisa swngmung no wngnaimo je Sabij Asrambari ni khoroksa YTF ni working president, Prosmit working president. Je bo tamgwi tini o je Asrambari o je mohai luka misil tongma jaga o bo tang sok phailiya. O, bo hwnkha hwnkhe 5 tarik ni program teibo kotor khe khainani tongo, bongni meeting tongo, hasing sari gono. Tei khwna bo ringjak norok saiman baina social media o nukna, gatigwi tini oro attend kwrwi kha. Hwnkhe norokni tabuk joto khe success ekdom full na? Chwng successful no abo protest chwng khaimani, government tongnai rok bo khwnatun kaisani sinimung rokno atikhe baksa five star hotel khainai rok hin mane swnamnani kok ya, uansuknani kok ya, swngnani nangmani ta. Acha, nokni YTF sikla phani bwkhaktwi bwskangni salo tamo yapri nanai je mono rwsainai ang khe? Mono ya, rwsainai khai to 5 tarikh o to kotor khe khainani hin tongo, norok bo nuknai, aboni pore teibo kotor khlaijaknai ta. Nini sinimung khe? Ang 26 Asrambari o jagani no YTF block. Mung khe? Mung Sakib.